Nyob zoo thiab yom ib tsoom phooj ywg, kuv kuj tau los nrog nej sawv daws ua YouTube thiab yom. Kuv tus YouTube no ces kuv kuj yuav tias tsis muaj dab tsi ua ntau yam thiab. Tej zaum kuv yuav ua tham lus ua si kom lom zem thiab mus yog neeg mus liaj mus teb yom, ces yuav thaij liaj thaij teb, pom tej yam zoo nkauj los yuav tau thaij tso rau nej sawv daws saib thiab yom. Yog hais tias nej pom no los ho pab caum kuv tshooj YouTube no thiab yom. Tej zaum kuv kuj yuav muaj ntau ntau yam los ua rau peb sawv daws saib thiab. Tej zaum yuav thaij liaj thaij teb, thaij tej nyuag kam ua noj ua haus, txhua txhua yam, yam zoo nkauj yam lom zem ces yuav thaij rau nej sawv daws nrog kuv saib thiab. Yog hais tias nej leej twg nyiam thiab no ces ho pab caum caum thiab tiv tas rau kuv thiab na. Vim tias kuv tsis tshua khoom thiab yom, ces los ua tsis raws li lub siab xav thiab tsis raws li qhov nej nyiam. Tej zaum kuv kuj yuav muaj kwv txhiaj, muaj dab neeg, muaj txhua yam tso rau nej sawv daws tau mloog thiab na. Yog hais tias nej leej twg nyiam thiab no ces pab kos like kos share rau kuv thiab os.